Mui bones a un nuevu capítulu de La Cla Invisible. Güei tamos en La Llocura de Mieres y vamos falar de Cartes al Tresluz, poemariu publicáu en Trabe y Premiu Todoro Cuesta de 2022, del autor Gonzalo G. Barreñada. Esti ye un poemariu que contién la voz d'un padre y depués d'un fíu qu'acaben per unise, la soledá por l'ausencia, el símbolu vacíu, sentise un fracasu a través d'un llésicu sencillu, pero de conteníu metafísicu y complexu. El autor, llicenciáu en Xeografía e Historia, especializáu en Historia del Arte, ye poeta y novelista y tien premios como el Premiu Xuan María Acebal y Xosefa Xovellanos en 2022 con El viaxe del cacique y de novela curtia con La guerra del medrosu. Recomiéndovos muncho lleer esti poemariu, que cuenta con versos como esti que diz así: "El dolor paecer paezse muncho a tener una piedra dientro ún, una piedra como un péndolu, un reló marcando siempre les 6 de la tarde".